Warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Faisal Arkani. Aijja añí foóñssi giyói Bangladecor world largest refugee camp. Goto 28 tarík Disembor macór 2025 modde ze ekkán kemfor modde oin dóriyoré prai 70 gán foijjonto gór zoliyoré sárhár ói giyé goi. Ehón añára kemp iyanor modde foóñssi giyói. Ítara Rohingya zará, ze Rohingya ókkolor gór zoliyoré sárhár ói giyé goi, ítara ehón hon foristiti, ehón tará hon hálotor modde asé de yián añára sorasori taráttu fusár gorí sai. Rahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Leda kemp 24 lombor kemfor mazé, furaton kemp hoóde nuwa miliyóre, bekkún miliyóre añárar 70 gán foijjonto gór furi giyói. Te endilla cítor mazé añára modot faiyí de óilde IOM ottún edde, Anondo baade WFP, WFP añáráre hána fina kessú di modot goijjé. IOM ekká ekkán terfal diyé, añára híin loi bac loiyóre hono mas roiyí. Te eçé burá manúic asé, gura fuain asé, cícu bacca asé, tarattún burá manúic zetará asé, tarattún thándaye fula aizargói gar mazé. Ar gura fuain asé, tarattún nemóniya aizargói. Toi mettur fotót giyé goi. Toi añára world community ttú zetará UN asé, UN UNHCR asé, tarattún añára refugee life or ekkán añára céc sai, añára zibon nan añára refugee life or no sai, añára furibó, bañdí dibó, NGO sostai modot goríbo, añára modot tó loi loi tákiyum, ar taráiyo modot gorí gorí taráiyo hotó tákibo. Añára refugee life an añára céc sai, añára motamuti añárar zagagan añára zeéñtte no furi de héndilla ekkán añára héndilla hoirani no de héndilla. Aijja saidde añára 2008 foijjonto eçé zetó kessú añára jinis fottor gusáilam, tile tile zomaiyóre añára nilam. E jinis ekku dine céc. Te ehón añárattú anahár kessú nai nissit. Te añárar Bormattú aiccí de aijja 2008 salor lóti refugee bag óiyore, héntu añára eçé aiccí, héntu añára eçé hóbor háraitam añára. Onorá hoto modot goríba, añáráre ekkuare modot gorí, añáráre nizor life an nizor ekkán settle gorí dibálla añára UN ottún edde, UNHCR ottún añára yián añára request gorí, sára world community ttún añára yián request gorí de, refugee camp ottún. Assalamu alaikum wa rahmatullah.